banga sia lungliap lo aw, sianin nong huai dia, kamsate vangin takheh takheh ci ni. Tun le zua lai zom, cin le tuaite aw, haksa gentheihna lungkhamna i tuak zongin, sia lungliap kei ni, sia nong sa Zogam, tua ngong tung pa ding hai banga khang e. Zomi galkapte a lungciam ve ni, Zogam pal lun ding mi zatan hai banga sia lungliap lo aw, sianin nong huai dia, kamsate vangin takheh takheh ci ni. Zogam galkap kiciamna. Kei Zogam galkap ka kiciamna. Zogam galkap ka kiciamna. Tua kipan. Tua kipan. Ka dam sung a ding ahi. Ka dam sung a ding ahi. Tupa mah bang patsa Zomi galkapte sul nung zui-in, semmi gia bang zun ve ni. I Zogam nunnuam, tua lengna gam, nun bang nuam e, sianin hong kem e. Zomi galkapte a lungciam ve ni, Zogam pal lun ding mi zatan hai banga sia lungliap lo, sianin nong huai dia, kamsate vangin takheh takheh ci ni. Zomi galkapte a lungciam ve ni, Zogam pal lun ding mi zatan hai banga sia lungliap lo, sianin nong huai dia, kamsate vangin takheh takheh ci ni. Okay. Hello, hello. I dam kim tek hiam maw? Tuni-in ah i zonna mate, i ZPCC page panin ah, dam maw cih Zomi ci-in ah a masa in ah hong hopih ing ei. I vekin ah zingsang phate a dingin ah zingsang pha maw, nitakte a dingin ah nitak pha. In ah tuni-in ah, i omna tek panin ah i mapannate, i thungetnate, i hih theih bangbangin mate i pannate Topa in ah hong gualzawhpih toto in ah, i lungkim bangin ah i mittang a i muh, i lungkim bangin i muh nai lian loh hangin ah, Pasian in ah pen tampi tak hong gualzawhpih ta ahih manin ah lungdam mahmah hang. Gualzawhna i cih pen ei i lametna mate, ei i lametna banga gualzawhna zong hi lo mai thei maw, cih ciangin ah ei i lametna hi leh pen va kido ding, tua khit ciang a gualzo kei ding maw. Ahi zongin ah ei i lamet lohna pana zong gualzawhna lianpi hong pai thei ahihna pen phawk tek a mate. Tuni in ah a masa penpen in ah den ciangin ah Pu Kam Lam Khup in ah Kawlgam nainganzi tawh kisai in ah tu laitakin ah bang ciang a chi a ni om hiam cih den ciang hong gen ding in ah, tua mah in ah ken ah kong gen nop in ah bang hiam cih leh, tu laitakin ah mi khat le nih tawh i kimuh ciangin ah bang ci hiam cih leh, kei le nainganzi kisai lo cih khawng maw, tua i ciangin ah a tuamtuam khawng om in ah, tua khit ciangin bang a hih nainganzi i cih pen mihing mi khat a i pian nak le pen batayi le nainganzi a pen a kisai lo thei lo hi in ah, ahi zongin ah tuni in ah ei i kisaina bang hiam cih pen i tel ding, ei tua bang hang a tua sungah om kha i hiam cih i tel ding thupi mahmah hi. In ah nainganzi i cih ciangin ah taya va hawk kei ding, mi va suai kei ding cih hi lo hi. Tua a semte sangin ah ei thupi zaw maw. Tu in ah i Zomi sungah bang hi leh fan zong tampi tak om, tua ci tua ci cih maw, tampi tak om e. Ahi zong a bang hiam cih leh a phuai a si zong tampi tak hong om ding. Ahi zongin ah phuai khat bek om ding cihna hi thei hi tuan lo. Bang hang hiam cih leh Pasian thupha tawh a mi zong kitam ta maw. Tua i ciang a phuai khat bek om ding cih, phuai nih bek om ding cih zong hi lo. In ah phuai tampi tak hong om ding. Ahi zong a nang i panna mate, tu in ah hih i gam i tunna gam thumnate a bang hi leh pen bang hang a nuam, a ki-ukna a nop man a a nuam ahi ve. Ei in ah i zingsang an nek ding i neih man a a nuam hi lo in, a ukna sungah i om khak man a a nuam. Tua pen tua a nop theih nading a bang kuate khut sungah om hiam cih leh a mipite khut sungah, a mipite me piakna, a mipite i panpihna tungtawn ah om maw. Tua i ciang a tua pen i theih ding a pen i Kawlgam sung, i Zogam sungah suahtakna a om nading, i mipite in an a nek nading a pen tua nainganzi a makaite sangah ei thupi zaw e. In ah tuni in ah group tuamtuam hong om ding. Ahi zong a nang khensatna, nang panpihna tungtawn a pen i bang a i gam sungah daihna om ding. Tua i ciang a kua group group om zong a, a thupi pen a kua hiam cih leh nang maw, kei thupi pen hi. Tuni in ah en ding hi hang, kua in ah Zogam it taktak, kua in minam it taktak cih pen en pen i et ding. Tu in ah a diakdiak a ci leng ci ni maw. Tun hih teng ah bang, hih teng ah hong pangpangte bang ci ni, hong awngawngte bang pen a diakdiak a sum le pai a ngah, sum le pai a thalawh hi lo hi ve. In ah Zogam, i mipi, i minam a it taktak man a, tu in ah nitak tawm nawn lo mate, a hun uh pia, zi le ta nei, a hun uh pia, in ah kalsuan. Hih i muh a pen nai khat sung bek. Ahi zong a nai khat sung bek, tua kikal ah hih nai khat sung a thu a gen theih nading vua, nai bangzah kikal tukhawm a, tua khit ciangin ah bang nai bangzah sung mate a hun uh pia, i theih loh a hun uh piak tampi tak om e. Tua i ciang a tua pen kuate in ah it hiam cih pen i ngaihsut ding. Kuate in ah mipi a dingin ah mate itna taktak tawh na sem hiam cih pen tu in ah limlang bang a Facebook ah kimu thei. Tua i ciang a, tua ciangin ah i tel, i omna gam tawh kizui a i nuntak theih ding zong thupi. Bang hang hiam cih leh tu in ah lai sungah bang tampi tak kikhah e maw. Lai sungah bang tampi tak kikhah in ah, ahi lo kam mate. Tu in ah i omna gentehna bang muh khat nei leng Google Translation om ta ai ciang a, tua pen nang in ah hih i tun zan ni khat a ka muh bang e. In ah kichengchauhna mate, laituite na tua ci uh a makai teng hong kithei hi maw. Kichengchauhna kammal pen gam thupi ah na om leh na zat nawn loh ding pen thupi mahmah. Nang bang hang hiam cih leh tua teng ukna deih lo a na gam pan paikhia na hih manin ah, tua pen nang gam thupi ah na om leh pen ni khat ni ciangin ah hih i phone pen smart ahih manin ah, muh khat na neih leh pen tua hong hi leh pen nang tua bang ukna deih na hih manin na gam ah pai kik in cih leh a kipai kik theih ahihna thute zong mate, i gam i upadi tampi i thei kei zongin ah i ciah kik theihna maw, cih khawng pen kan a i kampau, i kampau pen i gamtat pen i kidop ding thupi mahmah. Tua hi ciangin ah tuni-in ah ZRA, ZPCC support tektek ding zong cih zong hi tuan lo. Ahi zongin ah nang pen nang i nuntakna sungah bang thupi pen hiam? Nang pen a thupi pen na hi ve. A makaite sangin ah nang thupi zaw. A makaite sangin ah nang thupi zaw. Bang hang hiam cih leh nang i panpihna mate, nang i khensatna tungtawn a amah a kikalsuan ahihna pen na phawk ding. Tu-in ah pawlkhatte in ah kei le nainganzi, batazi kisai lo ci maw. Pasian tawh, batazi tawh le nainganzi tawh pen ei a kikhua thei lo. Ahi hangah va semkhia ding, batazi ci-in ah pastor va sem pah ding cih zong hi tuan lo. Leitungah i nuntakna sungah i neihsate a kip theih nadingah ei hong panpih ding an Pasian khat i neih kul. A nungta Pasian maw, dawi milimte Pasian maw, Pasian a kici khat i neih loh a phamawh. Tua hi ciangah i cidam nading, i hauh nading maw, tua pen Pasian i neih loh a phamawh dan a. Tua hi ciangah eite hong uk dingah pen i makai khat mate, party khat, makai khat i neih loh phamawh. Tua hi ciangah tu-in ah tua makaite lakah kua in ah Zomi itna tak tawh makai sem? Tua ciangin ah ei Pasian, a nungta Pasian a biate i hih ciangin ah Pasian in ah koi tan kuate tonpih hiam cih pen i kan ding. I kan ding thupi mahmah. Tun kei bang a ZPCC pen a makaite, a ZRA makaite hoih lua, hoih lo lua hi lo. Pasian in tonpih. Tun khasum nei lo, mate, khasum nei lo. Nungta nawn kei leh a pension ding om lo. Pen lungduai taka kum hizah tak sem zo ci pen Pasian in sathau nilh kei leh sem zo lo ding e. Dingkhia zo lo ding. Tua pen i et ding pen kua hiam, a tonpih Pasian i et ding thupi. Thu um mi i hih cianga tua Pasian, a tonpih Pasian kei bang a en kai ve. Hih pen zahtak huai maw. Tua hi cianga Pasian nasemte pek pen Pasian in sathau a nilh hi lo. Gam makai dingte zong Pasian in sathau a nilh. Sathau a nilh mana a sem zo. Tua pen tuni-in ah ei i deih khat, ei i deih lah dan khat ah hong kalsuan loh cianga pen i va muhkhelh pah ding hi lo. Mi tampi taka dinga en dinga kalsuan ding maw. Tua hi leh pen gentehna bang hih in ah i gam itna tak tawh na sem hiam? Ama i ankuang ding bek tawh Zogam sungah na hong sem hiam? En pen, ei pen tua a en ding hi ve. Tua leh en tua en ding in ah hih in ah Zogam itna tak tawh na sem ei i cih leh i Zogam i it leh hih pen i patpih ding. Upama in ah tun pawlkhatte bang in ah ZRA te in ah sum hong dong ci-in ah na sa mahmah e. Ahi hang ko bang hi leh pen ka neu lai uh ci ni maw. Site in ah pen kum khat a nih vei bang antang hong puasak ahi ve. Antang hong puasak in ah tua khit cianga pen tu-in ah pawlkhatte pen amau an, buhsih bang ah an nei zo lo, vaimim nei. Tua vaimim pia ding hi leh phah deih lo, an tawh kheksak lai ve. Ahi hang a ZRA te in ah tuni tan pen tua bang lianga mate, ana sanit tawh a don uh tuak nai lo. Tua cianga tampi tak nuam e, itna tak tawh na sem e cihte pen tuni-in ah i et ding kitangsam e. I panpih ding kitangsam. Tua cianga tuni-in ah kua in itna tak tawh I gam le lei a dingah na sem. Ei i nainganzi pen tua hi ve. Tua hi ciangah hih lamah huih a nun leh i tai le pen i gam sia ding. Hih lamah huih a nun leh hih lamah i tai le i gam sia ding. Pasian in a hong piak pen bang hiam cih leh, Pasian in hong piak pen bang hiam cih leh khensat theihna. Tun hih gam a bang pen hong kigen in ah a khensat ding pen nang na hi ve. Tua hi ciangah Pasian in ah khensat theihna hong pia in ah a khensat ding pen nang. A hoih na khensat leh na gam in ah nopna ngah ding. A sia na khensat leh na gam in ah haksatna thuak ding, nang zong thuak ding. Tua hi ciangah Pasian in ah hong piak. Tun hih online pana nidang a ci leh pen mate hih dan a lai hoih lo in ah online pana kimu thei lo maw. Mi i nuntakna kimu thei lo. Tun ah ei a pen limlang bangah i nuntakna pen kimu thei ta. Tua ahih leh nang hih gamah na om zenzen hangin ah ni khat ni ciangin ah mate na gamah ciah kik ding hi leh, tua hi leh nang hong uk dingah kua deih? Tua hi ciang nang na panpih kei leh a lem lo maw. Tua dingah Pasian in nang a panpih dingah Pasian in ah nang hong koih. Tua hi ciangah tuni-in ah Zogam sungah hih dan hih dan piang, a piang hi tua mate i tel loh mana zong a piang hi ta maw. Ahi zongin ah tuni-in ah khensat theihna Pasian in nang tungah koih ahih manin ah mite in ah bang a sem zongin ah nang koi lam support ding? Paupau dingin ah support mel nei lo ding maw, ahih kei leh koi lamah support ding? Hih a hoih lote mah support ding maw, ahih kei leh hih hoih zaw deuh ei kei a dingin ah ci-in ah hih support ding maw? Tua pen nang i khensatna le nang i gelna, tua pen a khensat ding pen nang, tua pen nang i naingan, tua pen nang hih nainganzi makai ci-in ah a mai-a semte sangah a thupi zaw nang le kei i hi ci pen tuni-in ah hong phawksak nuam ing. Nang le kei in hoih taka i tel nak le pen i gam hong cidam ding. Nang le kei in hoih taka i tel masiah pen i gam cidam lo, i gam cidam zo lo ding. Bang hang hiam cih leh a mai-a a dingte pen a ding hi a, a mai-ate sangin ah a nunga mate a panpihte thupi zaw ahih manin ah na gam a cipat a cidam nadingin ah, i gam a cidam ding nadingin ah bang kisam hiam cih leh nang i khensatna, nang i supportna, nang pen nainganzi ah nang pen a thupi mahmah. A mai-ah na din sese lo hang nang thupi. Tu-in ah kua na supportna hangin ah bang hanga piahtana lianpi i gam ah piang? A dai thei lua en, tuni-in ah na support dan khel lecin, na ngaihsutna khel lecin i gam ah daihna a piang thei lai lua maw. Tua hi ciangin ah tuni-in ah pen hih nainganzi le kei kisai lo, batazi le kei kisai lo cih lamin ah mate ngaihsun zaw lo-in ah hih pen nang tawh kisai. USA nuamtakah an na nekna pen bang hang? A ki-ukna a hoih hang. I gamah hih zah taka, tu laitaka mate online ah mi khempeuh in mu ahi ve. Hih zah taka bang a gam a pianna pen bang hang? Nang le kei in i awlmawh lohna, hih lamah huih a nun le i pai ziauziauna hangah i gamah tu-in ah nakpi taka buaina om. Ahi hangah tua pen dai thei. A daih theihna bang? Tua hi leh kua pen hoih pen hiam cih, hoih na sak pen deihtaka support lecin, khensat lecin, tua pen hong dai ding. Tua pen a mai-a makaite sangin ah tuni-in ah kong gen nop pen in ah bang hiam cih leh nang le kei nainganzi ah thupi zaw i hi. A mai-ah i din loh hangin ah nang le kei i khensatna hangin ah i gamah cidamna, daihna, nuamtaka an nekna, ihmut theihna pen hong piang ding hi cih. Tua a tomin ah mate thu kong hawnna in ah hong gen ning in ah, tu laitakin ah i mangngilh loh ding, i phawk den ding bang hiam cih leh i gama tu laitakin ah i gama dingah a ding maw, a nuntakna a luang a kham i galkapte pen nang le kei i piaksa sum le pai tawh a nungta ahih manin ah, nang le kei in i mangngilh ni ni in ah amau a meh uh lim lo ding ahih manin ah, tuni-in ah phawk ni. In ah i sum le i paite zong mate, 10, dollar 10 khat tengin i khia zongin ah, i minam bupin khia leh pen amau na lianpi tampi tak sem zo. hi. Ei i kuan loh hangin ah i sumte kuansakin, ei i kuan loh hangin ah i itnate kuansakin, ei i kuan loh hang i veinate kuansakin ah, tua bangin hih teng panin ah mapang hi leng pen na lianpi takin a kuante zong a ci uh dam ding a, i lunggulh mate, dena ka cih mah bangin ah va kap kei dingin ah, tua khit ciang va zo kei dingin ah, Zogam in suahtakna ngah ding hi tuan lo maw? In ah lam tampi ah Zogam in suahtakna a nei thei lam kua bangah mate, khat a kikhak le kua bang a om lai, Pasian kongkhak ah Zogam in suahtakna nei thei ahi cih pen tuni in ah tel in ah i tel ding pen bang hiam cih leh, en ah sep sawm lo ding a gal pan maw? I sep theih pen ahih leh i itna, i veina, i sum le i paite tawh en pen a gal panin ah sem in ah tha pia ding hi hang cih hong gen nuam ing ei. Tu in ah Pu Kam Lam Khup in ah mate, ama i gen nop bangbang tu in ah hong gen ding hi cih tu in ah Pu Kam Lam Khup hun a pia hi ni ei. Hey, hello. Hello, hello. Kigen thei ta hia? Kigen thei ta hi. Hey, hello, leitung buka om Zomi a kuamah peuh i dam kim hiam o? Tuni in ah Kawlgam omzia pawlkhat i gen nuam a, tua lai-ah a diakin ah i deih a, i deih kei ta zongin ah Hlutdaw hong om, i gam sungah kum tampi tak hautawi-a om mualtung mite banah tua nui uh tawh lai hi. Kum 5 val sung a tuitung tengah i Zogam in zong tampi tak i tuak a, i minam sung mahmah zong kitapkhamna tampi tak omin, kimuhkhialhna tampi tak omin, ahi zongin ah a nungta Pasian biate i hih manin ah khat le khat kipuak siamin ah i omna dungzui in ah i gam sung tu ciang dikna ngah i hih manin ah nakpi takin ah lungdam hang. Tua hi in, tua nui uh tawh lai hi tawh kisai bangah gennopna ah bang hiam cih leh, nui uh tawh lai hi bang tun kum 5 kum 6 sung bang hi in ah, ahi zongin tua tawh lai hi pen awngmin maw awngmin lo ci-in ah i et tak ciang ah, kei i mimal muhna lian ah bang bel Kawlgam naingan zi tua tawh lai hi, nui uh tawh lai hi bang pen a awngmin lo suak hi a. Bang hiam cih leh election hong om thei, tun bangbang ahi i deih a i deih kei zongin ah civilian government khat hong piang ding hi ta. Hlutdaw hong om, Pyidaungsu Hlutdaw, Amyotha Hlutdaw, Pyine Hlutdaw cih teng om hi ta. Tua sungah zong i minam ai-awh a party thak ahi ZNP zong sung panin ah mi sagih bang kihel thei in ah, Pyidaungsu Hlutdaw bel thum, thum tang tu thei in, tua ahih manin ah tua sungin ah amau bang teng sem zo ding hiam cih bel mun ai khang in, ahi zongin ah kilam et mahmah na tampi tak tu tungin ah decentralize panin ah centralize a pai ding hi. Ai kei leh centralize panin ah decentralize a maw, tampi tak constitution pen amendment hong bawl zo ding, mualtung mite a ding, mualtung mite i lunggulh a vekpi a ahi zawh nai sam lo hangin ah federal constitution nawlnawl in ah hong pai zo ding uh hi. Pel lo in ah tua a khiap kei leh Kawlgam pen kiran thei nawn lo hi. Ci-in ah mi tampi takin a mu in lamen in, ahi zongin ah tun Hlutdaw hong om, Hlutdaw sung panin ah tua teng amendment bawl ding suak in, a tua sungah zong Zogam Zomite a dingin ah na lian tampi tak sem zo dingin ah, Pu Pau Lun Min Thangte hi ta leh, Pi Cing Ngai Mangte hi ta leh, muang hang. Ahi hang tua dungzui mah in ah khat veivei tak ciangin, tunung khawng zong Pu Pu Thang in zong gen in ah, ZNC tawh khit tak ciang ah ZCD, ZCD khit tak ciang, ZCD a lem nawn lo tak ciang ah tun ZNP hi ci. lam khat a bel kihoih takin a kiho in ah, tua bang a cidam tak a pai hi deng a lem hi mah in. Ahi zongin ah tunung a zong ka gensa mah bangin ZNP pen ZNP hi, ZCD pen ZCD hi i cihsa mah bangin ah tua pen mi tampi takin ah online khawng amau gengen mawk in. Hi kei ka cihna bel hi kei in, ahi hang a cidam tak a inn tuan uh hi lo in, hoih tak kikup, kikum diamdiam a nasem khawm hi leh a lem hi in, ahi zong a tua om lo, tua om zo lo hong suak in. Tu laitak i gam, Kawlgam i omzia pen a tomkim cingin a ci ni ci lehang, i deih a i deih kei zongin a, Lotdaw nainganzi hong pai hi ta, civilian government hong om ding hi ta. Ahih manin ah ci-in ah, ZPCC Thai gam sungah i hon bang zong bangbang hi leh i gam sungah party tuamtuamte tawh kilawmtatna ahi zongin ah, i minam party ZNP te pawl tawh kilawmtatna ahi zongin, i gam sungah, Zangkong ah ZPCC zum khat zong hong zo leng cih lametna tawh hi in ah, Thai gam a Chiang Mai a ZPCC zum pen tunung in ah va pai in ah khakna va nei thei in ah, Zangkong a bel ZPCC zum hih ni cih khat ngaihsun ung in, sau vei lo in ah tua zong hih ding i hih manin ah Zomi a kuamah peuh in zong kikawn tek in ah na khut kilen in semkhawm lehang na lianpi semkhawm zo ding hi hang cih kei lam pan tua teng pulakna nei hi ziau ning ei. Nakpi takin a lungdam ei. Lungdam ei mate, tomkim cing takin ah, tuni-in ah Pu Kam Lam Khup in ah hong gen in ah, na pen i telsiam ding, i theihsiam ding, den a ka cih mah bangin ah, ZNP pen ZNP hi a, ZPC pen, ZCD pen ZCD hi maw. Tua ahih ciangin ah, na pen hoih taka ka na telsiam a mate, tua pen na i khinkhai ding pen thupi mahmah a, tu-in ah gamdang i tun ciangin ah zong pen, nidangin i hih leh sang kah loin i pilna a kicin lo hangin ah lettui a mate i muhna i tungtawnin ah pilnate la a mate i pilnate pen mite i hopsawn theih ding pen thupi mahmah ding hi cih zong tuni-in ah kitheisak nuam hangin ah, tuni-in ah den a zong mate, zuaulente cih tuate kigen e. Cih, tuate pen i gen hang, i gen ding sangin ah, den a ka cih danin ah, tuni-in ah nang tungah Pasian in ah khensat theihna hong pia. Nang tungah Pasian in ah, a sia a pha muh theihna hong pia. Tua ahih manin ah, tuni-in ah, nang in ah, na ka i paupau hangin ah, i sep kei leh a mawkna ahih manin ah, a diakdiakin ah, hoih hi, hoih lo hi cih pen tel na hih leh pen, a hoihte pen na gam le na lei ah, nang mate, na nuntakna, na pilna, tua khit ciangin ah na thahatna, na sum na paite pen, tua tawh nangman in ah support thei hi teh. A hoih zong a sem om a, a hoih lo i sak zong a sem om hi. I muh dan kibang lo hi. Ahi zongin ah hoih i sak zawk le pen, hoih i sak zawkna, den a ka cih mah bangin nainganzi i cih pen a semte sanga a mipite thupi zaw maw? A semte sanga ei a mipite thupi zaw. A semte bek a sem. Ahi zongin ah ei a mipite in ah party i cih pen amah a mipite tungah tu laitak bangin ah i gam sungah kua in ah i gam itna tak tawh sem hiam? Nidangah hi le pen i mit a kimu lo. Bang hang, phone om lo, i hi dan a lai kikhah lo, kimu thei lo. In ah a phual a mute bekin mu. Ahi zongin ah tu a ahih le pen, i inn phual zangah i hih dan a mate, a hoih zong kilang ziahziah, a sia zong kilang ziahziah. A yang a sia i cih hangin ah ei i muh dan a tuam tek maw? Tua teng lakah nang i na teel ding hi tai ve. Tua i ciangah tuni-in ah, khensat theihna Pasian in hong pia ahih manin ah, na gam a cidam ding, ka gam a cidam ding, mate, tua i deih leh pen tuni-in ah i khensatna pen thupi mahmah hi. I khensatna pen thupi mahmah hi. A semte in ah a sep zawh nadingin ah, a hoihten zong a hoih a sep zawh nading, a siate i sakten zong a sia a sep zawh nading pen, tua pen nang i khensatna tungtawn ah om hi cih pen tuni-in ah hong gen nuam ing in ah, kei tawh kisai lo, sum kidong kawikawi pia nuam keng, awlmawh keng cih in ah, zong ngaihsun in nei keng cih tawh na i koih khak loh ding maw, i koih khak loh ding. Sum pen a kidong kawikawi, kigen kawikawi ci-a mate, koih kha lo ding. Tua pen koih kha ngiat lo ding. Tua hi leh kuate na sum dong kawikawi a, kuate na hoihtaka zang a, kuate kua tawh kipawl a, a kipawlpihte in ah kua bangtan sem a, bangtan kalsuan. A hoihna, nang zong ni khat in ah ei dinga zong kituat ding, ei zong ni khat ah hoih den zo lo i hih leh, mi i cih pen hoih den zo lo ding e. Tua i ciangah tua a hoih den zo lote lakah a hoih teng pen teng tha pia ding hi mai e ve. A hoihnate uh zong laksak ding. A ta a huam kima en ding. A huam kima en ding in ah kalsuan ding cih pen tuni-in ah tha hong pia nuam ing in ah, kei bang tampi nainganzi a thei a, a sem zong hi lo. A hiang Zomi it hi ziau. In ah tua pen kei sep theih a om leh ci-a a sem. Tua khit ciangin ah, kei i et pen, a den a ka ci dan, kei bang pil in ah tua nainganzi lih lai kei in ah thei kei hi lo. Kei i et pen bang hi lian hiam cih leh, i den a ka gen mah banga i gamah kua in itna tak tawh na sem hiam? Pasian in ah kua tonpih hiam? Cih pen ken ka et hi ziau e. Tua hi ciah ken tua Pasian i itna tak tawh na sem ka sak a, Pasian in a tonpih ka sakte pen a support hi ziau. Tua ciangin ah tua i support kei le pen mate, i panpih kei le pen bang hiam cih leh i gam in ah suahtakna ngah ngei lo ding. Tua hi ciangah ei i panpih, ei i a makaite hong makai dinga i awlmawh kei le pen, i awlmawh lohna i Lai Siangtho ah zong mate ci ei ve, awlmawh lohna pen mawhna lianpi, supna lianpi. Tua hi ciangah i awlmawh lohna in ah supna lianpi hong piang ding. Sum kidongdong mah ve, kigengen mah ve, ci-a awlmawh lohna tawh mi tampi tak i om le pen supna lianpi hong piang dinga, awlmawh a Pasian i hong piak khensatna tawh hoihtaka i khensat a ahih le pen na lianpi, Pasian in ah a vangliatna na lianpi hong piangsak ding hi. Tuni-in ah awlmawh ni. Pasian in ah bangtanin tonpih a, Zomi makaite sungah Pasian in bangzah takin na lamdang bawl ahi hiam cih kankhia ni. Tua hi ciangin ah, aw, hih pen Pasian thu um i hih manin ah, Pasian in ah hong tonpih mah ei, Pasian in ah kalsuanpih mah ei. Tuni tanin ah khasum a kician, galkap ahih leh khasum a kician zong ngah lo, pension ding zong lam en lo, bang hang a nuntakna piakhia ngam? Tua pen kua kua hiam a lungtang sungah a piakhia zo dingah a sem, a lungtang sungah a khensat thei pen ei a nungta Pasian bia i hih manin kua hiam cih leh Pasian hi. Tua hi leh tuni-in ah Pasian in na gam hih zah taka hong kepsak a, kum tampi tak ka gen thei zel, Sydney Cin Sian Thang ahi zongin ah, tu laitakin ah Zogam sungah galkap makai Pu Kham Min Thang ahi zongin ah, en ni, a nuntakna uh en ni. Sum kicianin a innkuan sung uh zong a vak lo hi. Ahi zongin ah tuni tanin ah lungkia ta leh a thokiksak pen kua hiam? In i biak Topa Pasian hi. Tua ahih manin ah tuni-in ah awlmawh lohnate pen supna lianpi ahih manin ah khatvei khang lo ni, awlmawh ni. I support peuhpeuh hoih takin support ni. I sum le i pai tawh support ni. I itna tawh support ni. I thungetsakna tawh support ni. Tuni-in ah i gam Pasian in hong suaktasak nuam hi. Suahtakna i cih pen Bangzah takin galkap kumpi in a uk zongin ah, ei Pasian in a tuamin hong suaktasak nuam peuh leh hong suaktasak thei Pasian, a nungta Pasian nei i hi cih pen tuni-in ah Zomite tungah khat i thungetnate pen tuni-in ah mangngilh lo a, lam khat bekah galkap kumpi tawh kido dingin tua ciang suakta ding cih pen i muhna laih ni. Pasian in lam tampi tak tawh hong suaktasak thei hi cih pen phawk ni-in ah, tuni-in ah i awlmawh lohna, sum kidongdong mah ve, kigengen mah ve, ken tua naingan cite lunggulh keng i cih i awlmawh lohnate khempeuh tuni-in ah beisak in ah, kua hiam thuman thutak tawh a ding, kua hiam ka panpih ding, i panpih nop peuhpeuh panpih ni. In ah i thasan ni cih tuni-in ah hong zawn nuam ing in ah, a gen nuam khawng i om hiam? Pu Thang Kang maw, Pu Henry in ah ken gen nuam ing ci ahih manin ah, aman hong gen dingin ah na ngai to lai ni maw? Hello, hello. Tawmkhat thu hong gen nuam ing ei. Tulaitak a thang vangbang galkap sita susawng i galkap dinga kimat kei thu pen thu tampi tak om in ah, ka lungsim khat ah zanin zong khat thakhat thu in ah hong ci kha, hong gen khin ing in ah, Pu Hau Mung tawh tawmkha ka zop nop ah, Zomite pen i pilvang mahmah kei leh tu laitak in ah bang om hiam cih leh, nunglam in ah CNF makaipipa Solomon in ah Chin Pyine sungah Chinte khempeuh in ah kum 18 panin ah 35 kikal sung sitmuh mathan mani ah galkap sem lo thei lo, pasal ahi zongin ah numei ahi zongin ah sem ding hiang cih ahi zongin ah, hong nungen ciangin ah sitana tawh na sem ding hiang cih a khatna bel by force in ah, ahi zongin ah sitana tawh i minam a ding sem ding hiang a cih khit nung ciangin ah i Zogam ah hong buai vingveng in ah CDF Tonzangte zongin ah, CDM te zongin ah, PDA te zongin ah, Zoland te zongin ah, tuate pen galkap hong kaikhawm un ci-a a na sawl uh hi in ah, galkap nei nawn lo i ciangin hih ei mi teng khempeuh pen hong, galkap a CNA a lut dingin ah, CNA tentan dingin ah, CNA a dingin ah nasem dingin ah, a ei mi teng hih banga nuai u tawlan yi, Spring Revolution li ci-a tua a paulapa thautawite khempeuh teng khempeuh pen amau zawn in ah, tua teng makaih a galkap hong sam uh hi in ah. Tua mah bangin ah gentehna Laitui bangah zong mi a sawm val ua, gentehna hia cih bang danin ah mun tuamtuam ah hih kei in ah, tua dante pawl pen ngaihsun leng lungkhamhuai mahmah, lungkhamhuai mahmah in ah, khat lam panin ah i gen ciangin ah minam galkap hi leu bel tua pen hi thei om in, kumpi hi leh hi thei om in, gentehna Min Aung Hlaing in ah amah kumpi hi in ah, Kawlgam kumpi ahih manin ah Kawlgam sung a om mi khempeuh pen ama thu a zui ding, i zuih ding hi in, i zuih zawh leh zuih loh ding hi in, ahi zongin ah tua sungah a huamkhak mi kumte in pen galkap sem ding a ci leh a sep ding a tavuan hi in, a taikhia zote taikhia ding mah hi in ah, ahi zongin ah kumpi ahih manin ah pen amau a sem thei ding hi. Bang hang hiam cih leh Kawlgam bup a cing a kem dingin ah, Kawlgam i lungchung yi ding ahi zongin ah, gampua panate zongin ah, gamsung pana nawngkaite zongin ah, tua pana lakkhiak zawh nading cihna thau, galkap la ding cih hi in ah, amau pen ahi ding mah, Kawlgam bek hi lo in ah leitung bup khempeuh ah a tamzaw ah a kisap leh, gam khempeuh in a lak hi lel ahi ve. Gam mi cih ciangin ah minam gam hi in ah, tuate in a lak ding hi. A taktakin ci leng, zan a ka gen mah bangin ah Chin Pyine ah pen minam galkap pen CNA le ZRA bek om hi. CNA le CNA in zong tua bang dan a ahi pen ahi ding mah hi. Amau mun panin ah minam galkap ahih manin ah amau sep bangah a sem ding, a Kawlgam galkapte kap ding maw, ahih kei leh a Chin pyine sungah gentehna minam thau tawi dangte a tuamtuamte dogawp ding maw cih dante pawl khawng a ngimna tawh amau ahi ding mah hi. Tua ahih manin ah tua mah bangin ah amau pen amau gamah a lak ban uh a, ei Zomite thau tawite pen ei gamah hong sawl in ah, Sianggel Leng Zoland te khawng zong a makaite uh le CNA te khawng pen amau a kithuah den hi in ah, Zoland te khawng a taktakin ah CC tawh kipaikan den kei a sem simkhawm den uh ahih manin ah, tua a lak dingte uh bang CNA te i sawltak hi ding hi cih pen, CNA te i a dingah a zong uh hi ding cih pen za lakah 99 pen a ki-um hi. Tua ahih manin ah bang ahi a, ahih leh ZRA in ah tua bangin ah aana tawh i minam i gam a dingin ah, i Tedim District le Kalay Valley a dingin ah, i minam a dingin ah ci-in ah tua bangin ah thau tawi dingin ah aana tawh kuamah hong kila ngei lo hi. Nikum masa in ah Nu Khuam tua ia hong pia un, tua ia cih dan khat in ah huhngetna kihi in ah, ahi zongin ah kipia nuam lo lai in ah, me sawk in ah, a cih dan khawng tawh zong minsiatna zong om lai ve. Ahi zongin ah ZRA in pen a minam it mahmah, i gam i lei it lua mahmah ahih manin ah mipi kipiakkhiatnate deih a, aana tawh va lak ding pen kideih masa lo hi. Ahi zongin deih lo pen in ah i galte in ah i gam i lei ah hong hi leh i vek a i din kul ding ahih manin tua pen tua mah in ah ZRA ah hong kipia le uh cin, ZRA ah gentehna in ah hih Nuai U Tawlanzi a dingah thau tawite in ah mite kaikhawm in ah a zan a zan in operation dan in a bawl in ah mi va man in ah ahih mah, tuate na lau uh ahih leh khangnote in ah inn ah om lo in ah luat miau ne mi ci diam ah, ci kha lam ah hong tai lo le uh cin, tua hi leh na lut pah uh a, na lut pah kei zong i gam no a dingin ah bitna hong om ding a, a diakin ah tangval khat i cih ahih kei leh kum tha lai khat in ah pen i gam i lei a dingin ah kipiakkhiat kum khat maw, kum nih maw, kum thum maw cih bang peuhmah pen a kua khempeuh in kipiakkhiat huai mahmah hi. I gam ah le i lei a dingin ah kipiakkhiat huai hi. A kipia hi lo ahi, gamdang pan a ten zong thungetna tawh zong a diakin ah i sum i pai tawh i huh i panpih ding pen thupi hi. Tu dinmun ah eite in ah a taikhia, a taisan a tamzaw in ah taisan in ah kihuh nuam nawn lo in ZPCC lo ngal in ah thudon nawn lo in ah taisan in ah om mah leh i galkapte, a gam sung a vaihawmte in ah khanglui pau leng a cin le ha suang in ah deihtakin na hanciam in ah galkapte zong citakin ah na om in ah a kilawm ciang ding zah pen a kinei a thahat mahmah lel uh hi. Tua ahih manin ah eite i thungetsakna le i Pasian, Zomi Pasian, Zomite i pusa in ah hong cingkem a, i pusa in ah hong huh hong panpih ahih manin ah maban ah i Zogam galkapte pen hong hatto ding a, tu laitak bang pen amau tha ngah mahmah in ah nuamsa in ah mi kician sitset teng a za val tham bang a za sim om veve lel ahih manin ah tu-in ah ut in ut kei le uh cin ah i gam i lei it kul ahih manin ah hih PDF te i, CDF te i, PDA te i hong kaihkhop ding tua khawng a ut lopi a, na gam, ni khat ni in ah Sianggel leng ah a mat khakte uh pen CNA in tentan pia ding a, tua teng tawh i Zogam, i Zolei pen, i khuaituite pen hong lehdoh ding a, hong zat ding uh cih pen na theih ding uh hi in ah. Tua ahih manin ah khuapih mite in zong i khuapihte peuhmah hih PDA te i, PDF te i kaihkhop ding ahih sangin ah i gam i lei a dingin ah, hiah, tentan ah Zomi movement ah, Zomi, Zogam, Zolei a dingin ah ZRA ah hong taito in ah hong kipia le uh cin, a khuakhua in zong ZRA na na sam un la, huh na ngen un la, deihtakin pangkhawm le hang i gam i lei bit zaw lo ding hiam ci hi in cin ah, No kia pen pang ngam lo nei uh leh ZRA le hong panpih uh la ci un ah na contact leu cin deihtakin ah hong kiu hong panpih ding hi. Tua ahih manin khangnote a ding hong bitna om ding a, khua le tui a ding hong bitna om ding ahih manin ah hoihtakin ah thu ngaihsun kawm ni. A diakin den a ka cih mah bangin ah ZRA le CNA ten pen aana tawh la thei mah hi. Ahi zongin ah hih Spring Revolution a Nui Tawlanzi min tawh hih bang hi a Aung San Suu Kyi NLD movement tua tawh hong kipankhia PDF khawngte i CDF khawngte i hih pen amau pen ni khat ni a sawt lo in ah a maimang ding uh a ngimna uh om lo a, minam galkap uh zong hi lo a, a ngimna uh zong om lo ding in ah kitel ki ukna hong kikhel le a maimang lel ding in ah a thaute uh zong a pu CNF te kiangah a ap ding kik ding uh ahih manin ah tuate tawh kisai khal lo in ah deihtakin ah i Zomi i Zogam a dingin ah minam galkap ahi hi. ZRA ah ZRA EC ah ahih kei leh nainganzi a kizop nadingin ah ZPCC ah kizop nang nei un cih pen tua teng hong gen nuam hi ngei, lungdam ei. Lungdam mahmah ei maw, share na bawlsak un la, thupi mahmah in ah, tuni Pu Kam Lam Khup hong gen ahi zongin ah, Pu Thang Kang hong gen ahi zongin ah, thupi mahmah a, Pu Kam Lam Khup hong genna sungah mate Nui U Tawlanzi zong a man hi ta ci maw, tua ahih ciangin ah galkap pen hong kilak le zong mate, i pilvang ding bei ta maw, kitelna om thei ta ahih manin ah a bei ci leng Pu Kam Lam Khup a bei cih thei ta ci maw. Pu Thang Kang in ah hong gennate zong pen mate thupi in ah i kua tua hong kilak le zong mate kuate khut sungah kitung ding cih pen tuni in ah cian takin ah tomkim takin ah hong gen uh ahih manin ah lungdam mahmah in ah hih pen i minam a dingin ah thupi mahmah ahih manin ah share na bawlsak un la. Tua ciangin ah kei kong genna tuni a pen ahih leh ei pen i khensatna pen i thupi mahmah a, tuna pen i khensat ding pen a lian mahmah ahih manin ah awlmawh lo cih loh tawh om nawn lo in ah khensat in ah tuna i min i hih i khua sungah tua dan thu a piang leh pangkhawm ni, i khuazang bup in maw, pankhopna kisin ni, pangkhawm ni. Tua ahih leh pen i gualzawhna lianpi hong piang ding a, nidang in ah ZRA te nawl khin in ah va delh, va hopih kik ding, ut kha ngei cih dan lungsim nei lo in ah mate i kisap leh hihte pen i minam a ding a na a sem ahih manin ah i kitangsapna pen ko khial kei ni cih zong tuni in ah hong gen nuam ing in ah, tuni hih ciang hisak ni in ah thungetna tawh mansak ni in ah thu hong ngen ning in ah, i tuni in ah i khensatna pen thupi mahmah hi cih pen a kigen phapha hi ni. Lungdam Topa, tuni ciang dong laikhahnate ah nangman nong ompih hi. Ko hanciamna, ko thahatna tawh hi le ung Topa Pasian aw, tutan ka hih zo kei ding uh a, ka pang zo kei ding uh a, ka innkuanpihte un zong Topa Pasian thuak zo lo ding hi. Ahi zongin Topa aw, nangman kisam kulsa na hih manin ah tuni tanin ah a pang thei ding itnate, Topa kipiakkhiat nopna lungsimte nong nei a, nangman tuni in ah a gen om kei leh Topa kuate in ah za thei ding hiam ci-in ah Topa na kammal sungah om mah bangin ka hih theih zah un ah pil man hi lo, siam man hi lo in ah ka hih theih zah un ah na it minamte adingin thu ka gennate uh Topa nangman sathau nilh inla, ka minam sung vuah Topa Pasian aw, ka theih zawh loh uh, ka mat zawh loh uh Topa Pasian, nangman nate mat zawhna, khensat theihna Topa Pasian, a hoih muh theihna, nangman pilna cimnate Topa nangman hong pia ta in. Nangman Topa suahtakna nangma khut sungah om a, tuni tanin ah Topa nangman a suakta dingin ah hong deih na hih manin ah Topa Pasian, tuni tan dong hong panpih Topa na hi a, nangman na kammalte kicingin ah a nuai lamah hi loin ah a tung lamah ni khat khit ni khat hong kahsak in ah, nangman Topa Pasian a beisa sangin tuni in ah ka nuntaknate uh picing zaw a, A beisa sangin ah tuni in ah Topa online ah ka malzatte uh zong thupi zaw a, Topa nangman a lamdangin lungsim picinna kalsuan theihna nong got manin Topa na tungah lungdam ung. Ka minam sung vuah Topa aw, ki-itnate nangman Topa ong guan inla, Pa aw, nangman ka gam le ka lei sung vuah a lamdangin ah suahtakna ong pia in. Ka haksatnate ong mu inla, ka gilkialnate ong mu inla, ka dangtaknate ong mu inla, Pa Pasian, puan nei lo, lupna ding nei lo in ah ka omnate ong mu inla, tuni in ah Topa Pasian nangman suahtakna Topa ong pia in ci-in ah nangma khut sungah ka nuntakna, ka hun ka vai khempeuh uh ap in, kote tangah a ding ahi tu laitakin ah Zogam galkapte Topa Pasian aw, nangman damna, khansauna Topa nangman Topa ong piaksak ta in ci-in Jesu min tawh tuni nong gualzawhpihnate hangin na tungah lungdam thu ong ko ung Pa Pasian aw. Amen. Amen.